Hello, hello. Welcome back to VST Parte YouTube channel. VST Parte vlog channel hin in reng ka lawm u seng cheu a. Tuta tum chu Mister Lalremruot Songate a chanchin tlangpui ka hung suklang ding a nih a. A bula inthokin a tawp chen uluk taka lo ngai dingin ka hung fiel cheu a nih. A thei hram chun like le comment, subscribe, share hai ka lo thaw dingin ka hung fiel nawn nawk cheu a nih. Awle, tuhin hung suklang nghal ei tih. A chanchin lak tawi tlangpui, headline story, ngaiban suok val. Mister Lalremruot Songate hin unau piengpui pasal pahni le nuhmei pakhat a nei a, ama hi an u reng laia naupang tak a nih. Chuonga rethei taluo em em chu an ni naw khawmin, tlangram val sungkuo harsa ve a nina hi an hriet chieng leiin, Lalremruot Songate hin mani tawka fak ka zawng theina ding ti le sung le kuo, ka khawtlang le hnam ta ding chena iemani tak chu ka lo ni ve theina dingin tiin kum 2021 khan Silchar OMSAI gym-a MMA inchuk dingin a lo join ṭan a. Chuong ang pei chun harsa le inzakna hai chu sira hnawlin NC Hills Haflong tlangdunga sung le kuo an nelpui deu hai kuoma dam training sunzawm le a hlawtling pei theina ding a ni phawt chun tiin an ang sunga kunin a lo rawn kuol ve hlak a nih. Pathien zar le sung le kuo lo ngaisaktu hai zarin kum 2022 khan Hyderabad tieng panin beiseina lien lema vuong thlain insawizawina hmun pakhata chun staff sinthaw malamin hieng boxing, kickboxing, Muay Thai le wrestling hai chu a thei ang angin inchuk ṭantir beginner student hai a lo inchuktir ve hlak a. Chun an chengna in haia dam panin a pocket money ding dam hlawsukna malamin personal takin a train ve el hlak a nih. Pathien zar le a tumruna leiin Mister Lalremruot Songate hin MMA in an chuk ṭantira inthokin le tu chen hin a la fe ṭha pei zing a, puitling insuolna amateur fight hi vawi 12 lai zet a lo fight ve ta a, a lung a hrat ve hrim hrim lei khawm chu ning a ta, vawi hni vel chau opponent hai a hne ban naw a nih. A mihriem hi an fit hle a, pieng an fu bawk a, a tumruin a turu buru tai a nih. Hyderabad state level-a inthoka best fighter inthlangna a khawm Brazilian Jiu-Jitsu BJJ gold medal a lo dawng ve ta a nih. Chun Indian National Level Mixed Martial Arts Hyderabad-a Yodha FC haiin an buotsai competition hmuna khawm gold medal a lo dawng ve ta bawk a nih. Hienga makhat mafanga sazuk chal tuoiin harsa tak kara rawl kho rawl bang uksak hman loa fighter le trainer inkawpa a thaw vel sung hin a sawl a kham chang khawma duot tea lo bawi sawm hlaktu ding a nak ruin hmang ngei ni dinga a ring Miss Marina le an innei a, tuhin rila ra malsawmna nau hmel ṭha tak, ditum tak el pakhat neiin a ramvachalna hmun Hyderabad vangkhuo sumtuola an khawsa dun mek a nih. Kum 2026 hin ngirhmun ṭha le insang lem beiseina leiin foreign tieng a bi tum nawk thu hriet a ni a. Hrat zar le keipui zar, khuonu zarin hma tienga hlawtlingna ṭha lema chuongkai nawk pei dingin ditsakna insang tak le hlumte thlirin ei lo thlir ran a nih. May God guide in every step he try. Beisei dan chun tarik 18 December 2025 Ningani chawhnung tieng vel hin a vawi khat chawl hadamna dinga an lawina run a hung sir nawk huna khawtlang mipui han ngaihlut inentirnain lo hmuok a tih. Source: Local News, Village Council, Ngaiban Ramthar, Indiranagar, Hmarpunji, Cachar, Assam. Awle, kha chen kha Mr. Lalremruot Songate a chanchin tlangpui a nih a. In lo hlutsakin in lo ngaina ve ka hei ring a. Kha chen kha kong suklang thei a nih a. Ṭha in ti chun like, comment, share, subscribe a min lo thaw thei a nih. Awle, next video a dingin mi lo follow a, mi lo subscribe a, mi lo support pei ding cheuin ka hung fiel nawn nawk cheu a nih. Ka lawm e.